Alisonor gurufór mazé bicí hotá soillé yíanor babote. Te yían hailla faiyé, añí fai baade gurufót no didi, biyaddipa video de tolla aní no didi. Hotá buzí faijjó né? Yían ekkán biyaddipa video, etolla buli gurufót no aní. Te zar zuab te Allaré te dibo. Te yían añára sefalai goron nan cúndor no. Hotá buijjó né? Te íba bura óiye buli ki moloi sáb beggún bura né? Te moloi sáb no táite gom gom manúic alem ókkol de asé, gom dhoóñr dhoóñr alem ókkol no táite buli de asé, duniyai rakíto né Allaye? Dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé de, cúru turu ókkol Allaye de asé, duniyai raikké de. Te endilla biyaddipa video de asé, gurufót no anor nam bála beci. Te íba burai goijjé, añára de asé ki gifotor bútore cámil ói, gifot gorí baade asé, íba zedún guná gorér, guná gín maf ói zaibo, añárar fori zaibo guná gín. Te tolla endilla gín de asé no anor nam bála beci. Ín hailla fai baade yó guruf íbar mazé añí maná goijjí, tuáñra ín sudur budur ín ma no mato, en hoiyé. Te nizam maijjé. Yá abar saidde añára 24 breaking news or mazé aní diyo. Te íba zena gorér buli añára to sair kella zenar mazé bótti babore bái, yáni kella anor ba. Keén asó, bála asó né? Alhamdulillah, Allah more bála raikké, onora bekkún bála táiba buli acá gorí, har tomma dua. Yáni moloi sábor nam no dóri. Moloi sábor nam, o moloi sábor nam dóijjum, ze moloi sáb Allar húkum nobir torika motin hókkor uore abas tulé, hókkor hotá hoó, sóiyi hotá hoó, cupai no raké, luwai no raké. Insáf asé dilor mazé. Hé moloi sábore, íbar nam hárottó dóijjum, hárottó mazé íbare ziyón lot fai híyan mazé izzot kodor goríbolla kucíc goijjum. Toi híyar bani yián tó dai goi de dehón niya, lif ói giyé de. Abdul Aziz Karim Al Arkani buli hoiyére Arobi ma nam leká asé yá. Buijjó né? Abdul Aziz Karim Al Arkani. Ódode no bone duwa. Zettór mazé one nili asé video clip, baade dá cúru. Dáibo, aró dáibo. Kella? Iín de honó misá hotá no. Iín de honó banaiyaré voice record de no. Hákiki hondilla gorí di asé sexual violation gorédde. E ulama keram ibá iya. Video clip yiánor mazé 1 minit 40 second yiánor mazé hondilla gorí gura gura ful diyar uçédde maiyafuaindóre sexual violation gorédde yián onora só. Buijjó né bazi ól? Toi yián tui hokkán video dekílam, video clip ókkol lamai de dekílam. Ó Allah, inor halot ki óibo de, Allah Gofur Rahim. Ibá hoódde, hoódde moloi sábore gail diya, beijjoti gorá, inor hotá hoódde bad di félo. Inor dahót titi aiyaré hoódde moloi sábor toskara gorón, yiánor mazé de hoódde beçiyain sára ói zaiboi. Kene beçiyain kella sára ói zargói? Beçiyain zedún awam ókkole biya gorér, iín beçiyain feñça feñça eré ainné de niki? Uán óileyo beçi sára ói zagói, yián óileyo beçi sára ói zagói, moloir nam dóileyo beçi sára ói zagói, moloir hotá hoileyo beçi sára ói zagói. Te beçi sára no de hondilla híine añáráre dahái do sai. Beçi sára no de hondilla híine añáráre dahái do. Allahu Akbar. Hé? Tuáñra de asé ekkana gorí, tuáñra nobir hókdar, mirasdar hon no ni? Endilla uggwá nobir hókdar, mirasdar asé? Sáhaba kerame endilla goijjíl, Allar nobir thaim mazé endilla goijjíl de híinoré dura mari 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 félaiyé. Cílor dala mari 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 félaiyé de Allar nobir thaim mazé endilla goijjíl de híinoré dura mari mari, cílor dala mari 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 félaiyé de híinoré. Baade gota háilla Pakistan to Molna Mosud féllaibar nam, namman gom gorí monot no forer. Baade híbaye hoódde, hoódde ze manúic kolma foijjé de musolman, yá to din Islam kobul goijjé de musolman, e manúic híbar uore zodi, híbar bútore zodi zora borabor zodi iman táke de óite gile, manúic híbare hóraf manúic hoiyaré ki gorá no zaibo? Lokob diya no zaibo. Manúic íba bura manúic, manúic íba hóraf manúic, manúic íba munafek folana, manúic íba dinottí neeli giyé goi, manúic íba din Islam hárai félaiyé, hén hoiyaré dó hoó no zaibo, hén hoódde Molna Mosud sábe. Zora borabor iman táke de óite gile dua, híbare tuñí ki gorí no faribá? Naforot gorí no faribá. Te hísabe buzá zadde, añárar Arkanor zominor moloi sáb ókkol ziín asé, iíne beci elom foijjé bazi ól, beci elom foijjé iín. Iíne beci digiri loiyé, beci elomdar ókkol. Ei Molna Mosud, Molna Tarik Jomil sáb, iín kessú no. Ítara cíkkar mazé híin kessú no. Ítara honódin hoóilde asé né? Molna Tarik Jomil sáb, Molna Mosud, héndilla dhoóñr dhoóñr moloi sáb ókkol Pakistanottún, Indiattún, tará honódin hoiyé de onora fúnnila né? Endilla goille beçi talak foribó, endilla goille beçi sára ói zaibói. Moloi sáfor dhákotti tíaiyaré zodi moloi sáfor toskara gorédde, bañalor dhákotti tíaiyaré zodi moloi sáfor toskara gorédde óito gile beçi yián sára ói zaibói. Hén hoiyaré honó ottór mazé tará boyan niyalail de asé né? Só e hálot, e hálot iín só. Ekkána gorí di asé, fissá firisá hoiyaré gana maijjé montor di asé, duniyar moloi sáb bekkún neeliyaré demonstration gorór. Awamor di asé, hélaf senabiya gorór. Awame tuáñrar hálot iínoré aijjó foijjonto cúbai raikké. Iín loiyaré tuáñrar hélaf awame honó hálotor mazé senabiya goijjílla asé né? Senabiya kiyólla no goré de, tuáñrare izzot, kodor, lezamo goré de hétolla, nizor koum de hétolla. Awamottú zeddúr bus nái, giya, sorry, e awamottú zeddúr bus asé, onorattú héddur bus nái de yián. Onorar bútore héddur nái de yián, saf saf gorí clear gorí dehá zar. Zane? Só, hondilla gorí sexual violation gorédde. Uggúa ful diyar uçédde maiyafuaré deháiyaré hondilla gorí sexual violation gorér. E ulama keram ibáye. Iín saiyóre ibáre hásil goró mor báiyain, iín document honó hálotor mazé no zaiyó. Zettór mazé itará awamor fisali laiggé, zettór mazé itará awamoré di asé hosúri diyat asé. Uikká goille beçi sára ói zargói, uikká goille enor, uikká goille enor, gana gailíyo di asé zettór mazé dini salamote neeli zargói buli hoór. Onorá yó iín detail, fura detail, biodata iín rakíyo. Honó hálotor mazé tará zodi arór mottó zodi endilla gorédde ói gile, iín ekkuare sári di fela foribó. Allah hefazot gorouk, Allah buzíbolla toufik douk, hotábatta.